Oke bro, kita naik ke lantai 16 tuh. Mantap bro. Mantap bro. Sampai kita di lantai 16. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke bro, sekarang saya lagi di World Capital Tower lantai 16. Bisa dilihat tuh 16. Oke, 16. Ini gedung baru. Nah, kita review ya. Nah, sini. Nah, ya kan? Ya tuh, masih banyak yang kosong nih. Tuh, lantai 16, nomor 12 kali ya, nggak tahu juga sih. Nah, ini emergency exit, berarti darurat dong, ya kan? Nah, toilet nih, kamar mandinya keren coy, tuh, ya kan? Tempat kencingnya keren lah. Toiletnya tuh bersih banget, keren, mantap dah. Ini toiletnya ada 3 bro, ya kan? Tuh, keren dah, mantap pokoknya, bikin betah. Kita cek ya, ada airnya nggak? Salah bro, gini, kok nggak ada airnya bro? Gimana makanya? Belum diisi kali. Assalamualaikum bro. Ini nyobain lift baru dari lantai 16, ya kan? Nah, tahu denger nggak tahu apa bahasanya. Model terbaru nih, liftnya keren, ya kan? Baru semua tuh. Keren coy, mantap. Gedung barunya World Capital Tower, mantap. Langsung aja kita lantai 1 ya. Lanjut bro, langsung nyungut gitu ke bawah gitu rasanya, gile. Tuh, ya kan, bisa dilihat tuh. Oke, sampai di 1 kita. Oke bro, sekarang kita udah di luar nih, udah di parkiran aja bro. Tuh, parkiran bro, ya kan? Nah, mana katanya bro? Lewat sini aja lah, ngangkat dikit. Oke bro, parkiran kan kita balik bro. Ini yang selalu menemani kita bro, saya cus balik ya.